островыттан бу селфи палкабын туппутунан бииргэ буолуоҕум. Бу билигин Таллин Нам диэн пляжка кэлэн олоробут. Олус үрдүк ыраас погода наһаа үчүгэй, уута чаҕылхай. Маннык үчүгэй көр настроениеҕа олороммун эһигини кытта бииргэ буолуоҕум. Мин аатым Мария Столярчик диэн. Бэйэм Дьааҥы улууһуттан Сайдыы нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Оҕо сааһым Эҥэ нэһилиэгэр ааспыта. Төрөппүттэрбэр дириҥ махталым диэн кинилэр туох даҕаны хааччыйыы биэрбэккэлэр, биир дэриэбинэ иһигэр хаайбаккалар, миигин туох баар конкурстарга, олимпиадаларга, күрэхтэһиилэргэ ыытан иһэллэр этэ. Ол киһи быһыытынан хайдарга оҕом личность быһыытынан хайдарыгар олус улахан төрүөт буолар диэн билигин улахан киһи санаатынан көрдөхпүнэ, хараҕынан көрдөхпүнэ олус бигэ санаа эбит. 2010 сыллаахха университеты саха салаатын кыһыл дипломунан бүтэрэн бараммын мин Өймөкөөн улууһугар Усть-Нераҕа учууталлыы барбытым. Онтон биир сылынан кэлэн мин аспирантураҕа киирэн бэйэм олохпун учуонай быһыытынан, чинчийээччи быһыытынан көрөр этим уонна аспирантураҕа киирэн мин үс сыл үөрэммитим. Аспирантура үөрэнэр кэммэр бэйэм ыал буоламмын кэргэн тахсаммын Лаура диэн кыыстаммытым. Бу Лаура мин олохпор кэлиэхпиттэн олоҕум тосту уларыйда диэххэ сөп. Билиим-көрүүм атын буолла. Аска сыһыаным кыра эрдэхпиттэн баар. Өйдүүрүм тухары ийэм бэрэски буоллун, лэпиэскэ буоллун тугу астыырыгар өрүү остуол иннигэр, остуол кытыытыгар туран тэбис-тэҥҥэ буһарсар этибит балтыбын кытта. Ол иһин бурдукка сыһаммыт, олох ийэ үүтүн кытта иҥэриллибит диэххэ сөп. Ол курдук мин оҕом биир сааһыттан хаҕалаан торт астыыр буолбутум. Бастаан сакааска астаан баран Инстаграм ситим нөҥүө биллэн-көстөн, элбэх клиеннэнэн, элбэх заказчиктанан билигин тус бэйэм санаатахха, дьону кытта сүрүнэ диэн истиҥ буолуохха наада, бэйэҥ истиҥ санааҕын тиэрдиэххэ наада. Холобура, аҥардас табаары продвигайдаатахха диэн нууччалыы этэн дьон интириэһүтэр, ону холобура эн олоххун бэйэҥ мин олохпун ордук интириэһиргииллэр, мин көрүүбүн, олоххо сыһыаммын дьон үксэ интириэһиргээн ааҕар. Он таһынан эмиэ минньигэһи сөбүлээччилэр элбэхтэр буллахтара дии, биһирэбил барыта потенциальный заказчиктарым буоллаҕа дии. Саамай кэрэтэ, саамай үчүгэйэ диэн мин үлэбэр дьоҥҥо бырааһынньык бэлэхтээһин буолар. Дьон бырааһынньыгар эн эппиэтинэстээх оруолу толороҕун. Ол эппиэтинэһи үрдүктүк толордоххуна дьон дуоһуйар, дьон астынар. Онтон эйиэхэ бэйэҕэр дууһаҕар үчүгэй буолар. Үс сыл устата хас торду оҥорбуппун олох ааҕан сиппэт киһи. Хас да тыһыынчаттан тахса буолуо. Билигин мин көмөлөһөөччүлээхпин, бэйэм напарницалаахпын, ол иһин иккиэн эйэ-дэмнээхтик бииргэ үлэлиибит. Уонна үчүгэйи диэн холобура киһи бэйэтин бэйэтигэр үлэлиир былаана кэм бириэмэлэнэр, оҕобун иитэр бириэмэм хаалар, бэйэм уоттанабын. Уонна бу оҕобун иитэрим чэрчитинэн биһиги билигин кыс кыһын ортото тохсунньу томороон тымныытыгар бу ип-итии Таилаҥҥа кэлэн күҥҥэ иттэ олоробут. Ону наһаа дуоһуйа сынньана сылдьабыт. Ийэбин кытта ийэбин эмиэ аҕалбытым. Таилаҥҥа кини эмиэ бу бастакытын муораҕа барбыт киһи быһыытынан барытын үрдүктүк сыаналаан дууһатыгар астынан, дуоһуйан аҕай сылдьар. Кырдьаҕас киһи диэтэххэ, холобура, давлениета олох норма буолла, отектаммат, ол иһин күн аайы холор хибиэһий бурукта иһибит, элбэх уу иһэбит. Онон бу мин хат да балаһыанньа бар. Кырдьаҕас ийэбэр даҕаны уонна кырачаан кыыспар Лаураҕа даҕаны сүрдээх үчүгэй, наһаа үчүгэй сынньалаҥ буола турар. Бу билигин дьоммун көрдөрүөм эһиэхэ кыратык. Манна садьыалыы сылдьаллар, бу сылдьар Лаура. Бу таистар оҕолор кэлэн приветтэһэн аһаллар. Таистар бэйэлэрэ наһаа үчүгэй ис дууһаларыттан атын дьоҥҥо үөрэр, чиэһинэй омуктар эбит. Кинилэр чиэһинэйдэригэр биһиги бүгүн өссө төгүл дакаастанылынна. Бу группабыт биир уола бээһэ рестораҥҥа телефонун хааларын кэспитэ. Бүгүн тиийэммит ыллыбыт. Ким даҕаны холобура уорбат, атын, атын малы, атын олоҕу ылбаппыт диэн ити буддизмнарын принцибигэр киирэр эбит. Ол иһин бу норуоту олус диэн убаастаатыбыт. Уонна Эппиэппит быһыытынан бэйэбит бэйэбит культурабытын көрдөрөн, үчүгэйдик, туох даҕаны алдьаппакка, тугу даҕаны сэмэлээбэккэ этэҥҥэ сылдьабыт. Таиланд Самуи островыгар биһиги хаһыс да ыһылбытын хаһыс да ыһырыыбытын кэллибит. Лаура кыра икки саастааҕар кэлэн барбыппыт. Биир ый сынньанан, билигин эмиэ биир ый сынньанабыт. Группабыт сэттэ ыалтан турар, бары уопсай ахсааммыт 25-пит. Оҕолор үксэ биир саастаахтар, 4-6 саастаах кыргыттар уонна биир уоллаахпыт. Ону таһынан подростоктар бааллар уонна кырачаан хаама илик хаҥа хаампыт оҕолор эмиэ бааллар. Кэпсэтиибитин түмүктээн эттэххэ, киһи олоҕу таптыыр буоллаҕына, киһи олохтон дуоһуйар буоллаҕына бэйэтэ дьоллоох буолар эбит. Ону барыта ол барыта бэйэҕит илиигитигэр, бэйэҕититтэн тутулуктаах. Онон хайдах олоххо баҕараҕыт, хайдах олоххо мечтайдыыгыт, онно талаһыҥ, үлэлээҥ-хамсааҥ, сыал туруорунан ситиһиҥ уонна саамай главное чугас дьоҥҥут, чугас таптыыр дьоҥҥут аттыгытыгар баар буоллуннар, үөрэ-көтө сырыттыннар уонна ыалдьыбакка дьоллоох буоллуннар. Махтал, миигин кытта бииргэ буолбуккутугар, бары аныгы эфиргэ диэри көрсүөххэ дылы.